Witajcie, Rostomili. Dali Jerzech we Risingebirge, kole Hirschberga, genau we Berbisdorf, a tutaj po mojej prawej stronie Bricherhöhe. Ja. No ale wy to widzicie, kiedy już mnie tutaj nie ma. Wczoraj, no byście to widzieli tydzień do zadku, bo sprawił, że Kajrzech to tutaj nie był. W Muzeum Hauptmanna, Domu Hauptmanna, w Agnetendorf. Na Teroski chciałbym trochę porozprawiać krótko o tym placu, no i jak to gadają modnie story time, to co się stało z moim sprzętem. A ja widzę chyba ta kamera moja trochę je krzywo, no ale wybaczcie, już nie będę poprawiał, tu je krzywo je śnieg. Słuchajcie, Berbisdorf, dzisiaj to się mianuje Dziwiszów. Skąd takie miano? Nie wiem, po 45 to zaistniało. Ta góra się mianuje Łysa Góra. Ponad 700 metrów, a to nie ma jedyno Łyso Góra pod polskim kierunkiem, bo we większych górach też je. No i my tutaj kwaterujemy w takim szachulcowym budynku, drugi raz już, ciężko tu się je dostać. Agroturystyka Łysa Góra to się mianuje Dziwiszów, chyba numer 88. Tu nikt nie płaci za to, co ja to reklamuje, no ale wercie się tutaj przyjechać, bo to jest ze XVIII stulecia budynek. Kiedyś służył jako sypanie, na wierzchu było zboże, tam kaj śpimy, tam kaj ten szachulec, co tam śpimy. I na dole trzymali świnie, no i tam kwateruje gospodarz. No i jeszcze jest taka góra, tam nikt nie kwateruje. Ja tam kiedyś był, tam po prostu mają te takie rzeczy, czym je gospodarz. Bo nie dobra to fungujemy, bo tu byli 3 lata do zadku, wtedy to dopiero się kiedyś napoczynało majstrować. No a Teroski, słuchajcie, je to już rozwinięte, ciężko się tu dostać. No i fajniście tu je, ja widzę Teroski tam kota, łazi. Ze XVIII stulecia budynek. No, ktoś co kiedyś wyremontował i kupił i wyremontował. Tak jak inne szachulcowe budynki, których tutaj na tym placu je dość trochę. Tutaj na Dolnym Śląsku i dali we Łużycach. No, mamy rod, takie place, mamy rod, takie budynki. No ja, co mogę jeszcze wam powiedzieć? Tu 4 izby są, 4 izby w gospodarz. Nie za duże, my mamy tam brykol na 2 persony, no ale tam jest jeszcze taki szezlung, co ze 2 persony chyba też się zmieszczą, no to nie wiem, eli wszędzie, to chyba 2 mniejsze to 2, 4, a tam chyba 2 większe, 6, 8, 10, chyba 12 personów maksymalnie. Tu się do mnie kot skradł, wy tego nie widzicie, mam nadzieję, co kamery minie. O, i przy statywie, mam nadzieję, co minie, kipnie tego. Ja idzie ku mnie tu, ja, kot. No i przyjeżdżajcie tutaj, Risingebirge, możecie się zwiedzać tutaj, na spacery łazić. Dzisiaj fajnista pogoda, jest słońce. No dobra, no ale do rzeczy, o co się rozchodzi. Nagrywam Teroski mobilnokiem. Samsungiem Galaxy S23 Ultra. Teroski jeszcze jest nowy S25, no ale podobne takie, no, ten sprzęt jest podobny, a S23 jest tańszy, no i Ultra to jest ten najwyższy, bo jeszcze jest niższy plus, no i taki einfachowy Samsung S23. Ja, czemu tak się to stało? No, ten sprzęt, co żech miał Canon PowerShot, to co żech godał łańskiego roku w Q&A, zniszczyli mi. No jak się to stało, co mi to zniszczyli? Obiektyw mi się zepsuł, on się nie zwijał do końca i ta klapka też się nie zwijała. Już mi raz się sprzęt zepsuł, co wyświetlacz nie fungował. Odesłał, że naprawili, no a drugi raz stwierdzili, to się nie werci. Kaj ten kod, tu jest kod. To się nie werci. No, moim zdaniem bzdura, to po mojemu to była łatwiejsza naprawa niż wtedy. No ale widocznie, że limit przekroczył, sprzęt był ubezpieczony,
No i stwierdzili, co mogę wymienić sprzęt, no ale taki, co mi tam zaproponowali, na gorszy. No, ja tego nie pojmuję. Jak mogę wymienić sprzęt na gorszy, jak chcę wymienić sprzęt, no to na taki są. Ja go do mnie, no to możecie to naprawić, ekstra, że płacił ubezpieczenie. No oni powiedzieli, że to jest nieopłacalne. Albo jakiś idiota tym się zajął, albo to takim kozali kalkulować, roz była naprawa, drugi roz nie robimy. No a sprzęt chyba był ubezpieczony na 3000, no a był droższy, albo wtedy, co żech kupił, był tańszy, no bo we takiej cenie nie szło kupić takiego samego sprzętu. Godą naprawić i koniec, i żech się upierał. I wtedy był na feryjach, to moja rajza, co możecie obejrzeć i po Bałkanach, ja do Grecyję, ja. No i w końcu żech tam zadzwonił, no i nikt mnie nie poinformował nawet o tym. W końcu żech zadzwonił do jakichś tam kierownictw i tak dalej. No i poinformowali mnie łaskawie, co zniszczyli mój sprzęt, utylizowali. Oni już tak go dali wcześniej, już straszyli tym. Upierał się przy swoim. No i bez mojej zgody to zrobili. No i stwierdzili, że mogą mi wypłacić suma ubezpieczenia 3000. No za to tamtego sprzętu nie kupia. No to godą pieronie, no i już nie będę nic nigdy ubezpieczał, no wiadomo, auto trzeba, ja też mam tak fez ubezpieczenia auto, bo mam na 2300 kilometrów ubezpieczone, no bo to motoryzuje i mam AC, w PZU idzie AC na takie starsze auta z 98 roku, mam tego Mercedesa, idzie to kupić, to ja, no ale za ten sprzęt, no oni się wycwaniają, no zresztą te ubezpieczalnie, no to no muszą zarobić i robią tak, co by zarobić, nie być stratnym. No i że kupił mobilniok, taki, co dobrze kręci, co teraz nim robię i od kiedy nim robię filmy. Możecie se kuknąć i porównać. Ostatni film starym sprzętem to jest Prudnik 2, czyli Stadtteile Prudnika, a trzeci film o Prudniku to jest Gmina Prudnik, tak richtig. To już robię nowym sprzętem. Pierwszy film nowym sprzętem. Są plusy i minusy, słuchajcie. I teraz ja się muszę też przyzwyczaić do tego sprzętu. Czemu żech mobilniok kupił? No bo takiego sprzętu, takiego aparatu bych nie kupił, no to mobilniok. I tak już ten mój stary mobilniok Samsung Galaxy S8 się zacinał, to już i tak będę musiał nowy mobilniok, ale tamtym robię buildy, tamtym knipsuję, tamtym robię filmy, a to używam jeszcze, aż mi nie padnie ten S8 z 18 roku. Toż 2 mobilnioki teraz używam. No i godą, no to trzeba by kupić też gimbal do tego. Taki nie za drogi, nie wiem, za 300 zł, kole ten gimbal. Do aparatu żech nie miał gimbala, żech miał taką rączka. Tu też mamy stabilizację, no ale jeśli się tu włączy full stabilizację, to potem też żech przybadał, to po cimoku we pomieszczeniach to już no, światło się traci, to nie idzie. A taką normalną stabilizację, nie wiem, liby to stykło, jakie by to było porównanie z tym Canonem. Kupił że gimbal i też musiał że się nauczyć, jak z tym gimbalem posługiwać i tak dalej. To mi tam się krzywiło i myślę, co z kuli tego, bo też to zależy od kamerzysty. Jeden kamerzysta mógł tak trzymać, co nawet bez gimbala fajnie kręcił, no ale jak ktoś częściej, to ten gimbal richtig stabilizuje. Myślę, co stabilizacją jest lepszą. Szajbnijcie w komentarzach porównanie eli stabilizacją jest lepszą. Myślę, co ja i to jest na plus. Ja ten kot tu durć łazi. I co dalej? Przypadł, że co są gorsze kolory. I jeśli mamy taką pogodę jak teraz, to jest wszystko super. No ale jeśli mamy zachmurzenie, nie ma klary, no to są takie niefajne kolory, no i takie niefajne farby. I mam tutaj kręcenie na szerokim EQ i jak robię to na szerokim EQ 0,6, no to je lepiej, a jak robię na 1 albo 2, albo chyba potem 3 zaś je lepiej, no to, bo to są rozmaite, tu mamy rozważ 4 kamery chyba, albo nawet 5 kamer. I zależy jakie przybliżenie, to tako też chyto, że to, że ich nie opanował do końca, to wtedy te farby są gorsze na tych przybliżeniach.
I we programie, co montuję, Movavi Video Editor Plus, żech dał farby, żech to edytował, no i ktoś mi tam powiedział, a to żeś przesadził, bo to tak razi w oczy i tak dalej. No ja, richtig dziękuję za te komentarze, teraz trochę mniej tych farbów dodawał, no ale wcześniej żech nie dodawał przy tym kanonie, tu muszę dodawać. Nie dycki, no ale jak je tako pogoda nie fajno, to ja. No i też z kuli tego, że za fest wyostrzył to wszystko. To, że dziękuję za te komentarze. W tym filmie o Radzionkowie, ta czerwień richtig tam bije. To je jedno. Druga sprawa je tako, co jak robię selfie'a, no to wtedy na Canonie to była taka klapka i normalnie przednim obiektywem żech robił i żech widział siebie tutaj. Mogę albo nie widzieć siebie, to wtedy mamy odbicie jak we zdrzadle, to na niektórych filmach żeście widzieli, a mogę wtedy widzę siebie, jak nie widzę siebie, mogę też nie widzieć siebie i normalnie kręcić, no ale wtedy muszę sprawdzić, eli żech się uchycił. Czasem też stawiam na tym gimbalu, tam są takie nóżki, podstawka, teraz akurat na statywie kręcę, tu gimbala żech w ogóle nie wziął i wtedy stawiam to i też takie ujęcia są, co ja się nie widzę, no ale fajnie to idzie tak na gibko złonaczyć, bo to wiadomo, statyw to trzeba rozstawiać i tak dalej, a na tym gimbalu to tak gibko. To zaś to. Mikrofony. No wcześniej żech kręcił takim tym ogólnym mikrofonem, no ale te mikrofony już jeszcze wcześniej żech miał jakieś takie chińskie, to chyba też je chińskie, no ale produkowane w Chinach, no ale tam to jakieś takie badziewie, co piszczało, to żech kupił, no ale potem żech kupił te i też żech przy aparacie, przy Canonie to używał jakiś czas pod koniec i tu mamy mono i stereo i odawał na stereo było słychać, no i w aparacie to fungowało. Kejżech to przełączył na to, bo są i wchody na aparat i na mini jacka i na wchód C, tu jest wchód C, roztomajte, to wtedy ktoś powiedział, co słychać, co nie słychać, no to nie była prawda, no prawda była taka, coś powiedział, słychać ino w jednym kanale, na jednym kanale, czyli na jednej stronie. Go no jak to, jak słucham na mobilnioku, na telewizji, na komputerze, to normalnie. No ja. Nożek nie wiedział, co jedni słuchają na słuchawkach. I richtig, że to sprawdził, ja nigdy nie słucham na słuchawkach, nie korzystam ze słuchawek, szczególnie ze tych modernych, co je bez kabli, to je niezdrowe do mózgu, to by antena we mózgu się miało, a wcześniej nawet tych kablami żech nie używał, a jak już, no to z tymi kablami, a te nowe telefony nie mają, te mobilnioki nie mają wchodu nawet na te kable, nie mają na jacka wchodu. No i richtig szło ino na jedna, z kuli tego, co żech miał sterowo. No i poczytał żech, co moc mobilnioków ma wchód ino jakoś na jeden kanał i czek musiał przełączyć na mono. No niby logicznie było stereo, no jak przełączył na mono, to tak richtig ten dźwięk na stereo show, ja? Tu mamy taki przełącznik na mono i stereo. Tutaj. Nie, to przy porcie, mam jeszcze port, ten zdalny, nie? Port mam przy mobilnioku. Te mikrofony też fajnie łapią. No i żech przełączył na mono i szajbnijcie, eli to słychać stereo. We Canonie, w aparacie nie było takiego problemu. Dali, słuchajcie, niekiedy mi nie łapało tych mikrofonów i żech nagrywał bez łonego. Notuje tak, jak się źle coś wepnie, no to się nagro, no ale wtedy ze mobilnioka idzie dźwięk. Jak się źle wpiął w Canon mikrofon, no to wtedy w ogóle nie nagrywało. Chyba że tu też tak jest, jak się nie dociśnie, coś w korzynacie. Po co się rozchodzi? Niekiedy ten dźwięk jest gorszy, bo idzie ze mobilnioka, a ja to dopiero widzę we obróbce, bo trzeba, jak się wepnie mikrofony, to nie mogę skrótem na knips aparat złonaczyć i normalnie muszę na kod wleźć, wtedy one zafungują i też kamerzysta musi dużo patrzeć, czy jest tam taki komunikat, nagrywanie,
bez USB, coś takiego. To już się ucza tego sprzętu. Mam go już pora miesięcy, ale dużo się ucza. To się tak na takich nowszych Samsungach to szepnijcie. Też jak mam go, akurat tu na tym statywie tu jest śnieg, no to też jest taki problem, że mu nie krzywo jakby aparat dał, to też mógłby być, no ale wiadomo, inkrzy je wchodna, to inkrzy je trzymanie. Na gimbalu niekiedy też je krzywo film o skansenie, potem że kukał na to fest krzywo, bo no jak się to źle wepnie, no tam pokazany jaka je poziom, no ale no, teraz wiem i muszę to patrzeć i szczalować, czy z aparatem nie było takiego problemu, no bo też gimbala nie było. Gimbal no, ma swoje plusy. No i widzicie zaś kolejny minus kręcenia tym mobilniokiem, bo nie widzę się jak teraz nagrywam. A nikt za kamerą nie stoi. No padła bateria, mobilniok nie był do końca naładowany. No zazwyczaj to się nie zdarza, bo na razie ładuje na full. No ale widzicie, na szczęście większość, że wam już powiedział, toż za tydzień widzimy się w regularnym tajliku, a wy chowcie się, abonirujcie mój kanał Knefel, subskrybuj, bo co tydzień w piątek o 6 wieczór nowe tajliki, jeżeli też na Facebooku, Instagramie, toż w to filuję Facebooka, Instagrama, to już widział jakoś relację ze Berbisdorfu. Na TikToku też jako śląski pieron, ale tam te zasięgi jakoś na razie są ostatnio małe. Pyrsk.